Hola gente de mi canal, estamos en un nuevo video y hoy vamos a jugar Minecraft Man Pocket Edition, pero con un control en una tableta. Así que vamos a hacer el video. Aquí ven, acá tengo un control de la mano, donde ven voy a jugar Minecraft, Craftman, el Craftman Pocket Edition, y acá estamos en un nuevo video. Y acá donde ven, ay, alguien me anunció. Voy a quitar la conexión de internet. ¡Ay! Si ya quité el wifi, ¿cómo puedo tener videos feos si yo soy un niño? Este es para niños. Bueno, yo ahorita lo descargo. Ya creo. Ahí está. ¡Dios mío! ¿Qué? Este control está loco. ¡Ay! Ya me cansé con esta cámara. Ya estoy odiando esto. Porque soy un niño feliz y cuando me salen anuncios soy un niño molesto. Y sí. Donde ven, acá estamos en un nuevo video y acá ven. Ay, diablos. Anda. ¿Lo de tamaño de botón? Oh, chicos. Donde ven, acá tenemos los controles. Acá controlamos el control. Esta cámara algo le está pasando, porque mi cámara no se puso loco. ¡Uy! ¿Qué? Era un anuncio. Que me salen cositas feas que a mí no me encantan. No me gustan. Oh. No se ve el control. ¡Dios!